Eva, mòran taing agus fàilte chridheil oirbh uile. 'S math ur faicinn a-rithist a-nochd. Agus bu mhath leam dìreach taing a thoirt dhuibh sa chiad dol a-mach airson a bhith còmhla rinn thairis air na seachdainean a dh'fhalbh, tha e air a bhith uabhasach math, agus còmhradh a bhith laghach a bhith againn aig deireadh gach seisean cuideachd, tha sin air a bhith sgoinneil. So, tha mi an dòchas nach e seo deireadh an rathaid airson àrainneachd cànain is dualchas, tuigidh sibh gu bheil e air a bhith, gu bheil sinn air a bhith ann an suidheachadh doirbh a thaobh Covid, cha robh an cùrsa ann an-uiridh agus tha e air a bhith ann anns an dòigh seo gu h-eileactronaigeach am-bliadhna, cò aig a tha fios dè tha romhainn an ath-bhliadhna, ach tha mi an dòchas gum bi cothrom againn coinneachadh ri chèile ann an diofar àiteachan airson faicinn mar a tha nàdar agus dualchas na Gàidhlig co-cheangailte ri nàdar. Glè mhath, tha mi a' dol a dhol air ais gu share screen a-nis. Tha mi an dòchas, Nicola, a bheil thu a' faicinn a' chiad slide? Glè mhath, sgoinneil. Uill, mamalan a' chladaich 's na mara, agus ma bhios ùine againn aig an deireadh, bheir sinn sùil air beathach no dhà, 's dòcha nach biodh an luchd-saidheans a' cur mar mhamalan, no chan eil fhios agam dè seòrsa chin eile a bhios annta, chì sinn sin nas fhaide air adhart. Seadh, seo, bha na seann Ghàidheil uabhasach dèidheil air tòimhseachain. So, tòimhseachain. Cad iad na trì nithean as duilghe grèim a dhèanamh orra? Uill, 's dòcha bidh cuid agaibh ag ràdh an fhìrinn agus rud no dhà eile, ach 's e am fuasgladh, a rèir Nicholson, Riddles, earr a' bhradain, a' chas dheiridh aig fiadh agus sgiath na muice-mara. Sgiath na muice-mara. 'S e, gu dearbh, chan eil fhios agam cia mheud duine a tha air feuchainn ri grèim a ghabhail air sgiath aig muc-mhara. Ach 's e ceist eile a tha sin. Seo seanfhacal. A' bhèist as motha ag ithe na bèist as lugha, 's a' bhèist as lugha a' dèanamh mar a dh'fhaodas i. Yep, sin mar a tha e aig eòlas, 's dòcha, a' còmhradh. An toiseach, tha mi airson sùil a thoirt air na dòbhrain. Dòbhrain, the otters. Agus seo dòbhran no bèist dhubh, agus chì sibh tòrr ainmean air a' chreutair seo. Dòbhran donn, bidh daoine a-mach air sin aig amannan, biast dubh, bèist dhubh, dobhar dhubh, odhar dhubh, cù odhair, madadh-uisge, balgaire, biast donn, madadh donn, cù donn, cù dubh, macha dhubh, cha chuala mi sin riamh aig duine, macha dhubh, agus càrnag. Agus 's dòcha gu bheil fear no dhà eile a bharrachd air sin. Inntinneach am facal dobhar, tha dobhar a' ciallachadh uisge anns an t-seann Ghàidhlig, agus tha e aca fhathast ann an Cuimris mar dŵr, tha e air a dhol à bith ann an Gàidhlig na h-Alba, ach tha e air a ghleidheadh fhathast anns a' bheathach seo, dòbhran no dobhar dhubh, water dog, ach tha cuid dhen a' bheachd gur dòcha gun robh sin air a chleachdadh airson a' bheaver anns an t-seann aimsir cuideachd, dobhar dhubh. So, dòbhran, tha mise a' dol a ghabhail orra, ged as air a' Chomraich 's e biast dubh a bhios daoine ag ràdh. Seo slighe dòbhrain, seo àite far am bi na dòbhrain a' coiseachd air ais 's air adhart gun a' mhuir, agus gu àite air choreigin, measg nan creag, far a bheil iad a' neadachadh. Agus seo àite an Uibhist a Tuath, Toman Buachair Dòbhrain, àite far am bi na dòbhrain a' dol gu math, math tric, agus a' fàgail buachair anns an aon àite fad na h-ùine, airson sealltainn gur e sin àite a bhuineas dhaibh, agus leis a sin, bidh seòrsa toman a' tighinn am bàrr an sin, 's a' fàs nas àirde, nas àirde fad na h-ùine. 'S e Toman Buachair a ghabh mise air, chan eil fhios agam a bheil ainm oifigeil air ann an Gàidhlig no Beurla. Rubha an Dòbhrain, the Point of the Otter, Rubha an Dòbhrain, tha sin an Eadar-Chaolas anns an iar-thuath. Tha e car inntinneach dhomh, a bheil sin ciallachadh otter anns an t-seagh sin, a chionn 's gu bheil seo, an ìre mhath san aon sgìre, Bogha nam Biast, sin, Bogha nam Biast, agus shaoileadh tu gu bheil sin a-mach air dòbhrain, mura h-eil e a-mach air rudeigin eile air a bheil biast anns an sgìre sin. So, tha sin gu math inntinneach, agus feumaidh sinn dìreach a bhith faiceallach leis an fhacal dòbhran, mar Beinn Dòbhrain aig Donnchadh Bàn, chan eil e a' ciallachadh Mountain of the Otters ach Mountain of the Streams, so, dol air ais gun linn nuair a bha am facal dobhar, dòbhran, againn a' ciallachadh allt. In the north, it was held that an otter, while in its den, should not be called bèist dhubh, but càrnag. It would otherwise be impossible for the terriers to drive it from its refuge. Well, an fheadhainn sin, cha robh iad uabhasach measail air na dubhadairean càrnach sin, bha iad a' dol am measg nan càrn. Anns an Fhaclair Bheag, tha seo cairidh, biast-duibhe, an otter holt, or den, an otter den, cairidh, biast-duibhe, agus gu bheil sin co-cheangailte 's dòcha ri àite a bha faisg air an uisge, ach tioram. Agus once believed to have magic skin, which acted as a charm against death by drowning or troublesome childbirth. The skin was used to make a potion for fevers and smallpox. Anyone who licked the warm liver of a newly killed otter was said to gain the power of healing burns and scalds by licking them three times. This practice was recorded by Maighstir Ailean in Eriskay in 1896 and was earlier recorded by Beaton and Llwyd. Well, nach eil sin annasach. Agus mar a tha fios agaibh, cha bu chòir dhuinn a bhith a' marbhadh a leithid de chreutair san là an-diugh co-dhiù. Ach Loch na Bèiste san Eilean Sgitheanach. Dè tha sin a' ciallachadh? Agus Sròn an Tuire faisg air làimh, agus tha seo, tha ainmean-àite na h-Alba ag ràdh, Loch na Bèiste, known locally by non-Gaelic speakers as the Loch of the Beastie. The details of the tradition associated with the monster or beastie seem to have been lost locally, but one wonders if nearby Sròn an Tairbh, the nose of the bull, relates to the dreaded tarbh uisge or water bull. Bidh sinn a' bruidhinn air sin nas fhaide air adhart. So, an e gu bheil bèiste a' ciallachadh beast cuideachd, gu robh e a' ciallachadh uaireigin, dìreach a' dèiligeadh ri dòbhran, Loch nan Dòbhran, no an e biast no bèist a bh' ann, chan eil mi cinnteach. Seo abairt: cho ingearach ri biast dubh ann an càrn. As ill-tempered as a trapped otter. Fair enough. Loch Obha, bidh sibh eòlach air an Earra-Ghàidheal. Iain Mac an Tàilleir ag innse dhuinn, anns an àite air a bheil ford, chì sibh air a' mhapa e, Àth na Crath, or an t-Àth na Gàidhlig, local people were nicknamed Con Odhar, Con Odhar, otters. 'S tha mi air a bhith cinnteach cho tric 's a bha daoine air an ainmeachadh airson beathaichean às gach sgìre. Agus tha the Gaelic Otherworld a' dèiligeadh ri Rìgh nan Dòbhran. The Gaelic Otherworld, 's e cruinneachadh uabhasach fhèin math a th' ann de bheul-aithris, agus chaidh a dhèanamh an toiseach leis a' mhinistear ann an Tiriodh, John Gregorson Campbell, agus Raghnall mac Gille Dhuibh air tòrr obrach a dhèanamh airson an leabhar seo a thoirt a-mach le notaichean. Agus seo na tha e ag ràdh dìreach an sin, rud a tha car annasach, Rìgh nan Dòbhran. The water dog, Dobhar-chù, called also the king otter, Rìgh nan Dòbhran, is a formidable animal, seldom seen, having a skin of magic power worth as many guineas as are required to cover it. It goes at the head of every band of seven, some say nine otters, and is never killed without the death of a man, woman, or dog. It has a white spot below the chin on which alone it is vulnerable. A piece of its skin keeps misfortune away from the house in which it is kept, renders the soldier invulnerable in battle by arrow or sword or bullet, and placed in the banner makes the enemy turn and fly. So chì sibh, 's dòcha uaireannan carson a bha cuid de dhòbhrain air am marbhadh airson 's gun robh an craiceann, am bian aca cho luachmhor. So fàgaidh sinn na dòbhrain an dàrna taobh an-dràsta, chan eil mi dol a thoirt sùil air a' bheaver, oir chan eil e a' dol chun na mara, rud a th' ann mu na dòbhrain, gu h-àraidh air a' Ghàidhealtachd, bidh iad gu tric, ged a tha feadhainn beò ann am fìor-uisge, is timcheall lochan fìor-uisge, tha gu leòr dhiubh beò timcheall na mara. Agus tha iad mar sin 's dòcha rud beag eadar-dhealaichte bho phàirtean eile de Bhreatainn. Am beaver fhèin, chan eil e a' dol faisg air a' mhuir, tha iad a' dol am meud ceart gu leòr, ach tha iad air aibhnichean agus lochan taobh a-staigh na dùthcha. Chì sinn càit am bi iad an ceann 20 bliadhna eile mar a tha iad a' dol an leud agus a' dol am meud an-dràsta. So, tha mi airson gluasad air adhart gu na mucan, mucan-mara. Whales and dolphins, tha mi air an dà chuid a dhol còmhla, tro, fon sgèith mucan-mara. Air sàilleabh san t-seann aimsir, 's e muc-mhara, b' e dolphin no aogan porpoise a bh' ann. Mar a tha ann an Gàidhlig na h-Èireann fhathast, agus facal eile aca airson whale. Agus tha e doirbh an uair sin nuair a thig thu gu dìreach na mucan-mara, the whales, dè chanas tu riuthasan. So, tha mi a' gabhail mucan-mara air na dhà an-dràsta co-dhiù. Tha 23 grèan ann an uisgeachan taobh siar na h-Alba, a' cheart a' chuid de na tha san t-saoghal air fad. 'S Tha Alba, gu h-àraidh an taobh an iar, am measg nan eilean agus air feadh costa siar na dùthcha, uabhasach fhèin cudromach airson mucan-mara. Agus bruidhinn air mucan-mara, seo tòiseachan. Rugadh i gun anam, bhàsaich i gun anam, ach bha anam innte. Rugadh i gun anam, bhàsaich i gun anam, ach bha anam innte. Bidh sibh air obrachadh a-mach dè th' ann, anam, the soul, soul of a person. Am fuasgladh a' mhuc-mhara a shluig Iòna. Oir cha robh, chan eil, a rèir chreideamh Chrìosdail, chan eil anam ann an rud sam bith ach ann am mac an duine fhèin. Ach nuair a shluig i Iòna, bha anam innte. Co-dhiù. The Hebridean Whale Trail, slighe mhuc-mara nan eilean. Tha sin uabhasach inntinneach mar a tha daoine a-nis a' faicinn chothroman an lùib nan creutairean seo. Chan ann a-mhàin le bhith toirt daoine a-mach gu muir ach le bhith coimhead bhon tìr. Agus gabhaidh sin dèanamh gu h-àraidh anns na h-eileanan. The Hebridean Whale and Dolphin Trust, no Urras Muc-mara nan Eilean, agus tha iad stèidhichte ann an Tobar Mhoire, ann am Muile, agus tha iadsan an sàs gu mòr ann a bhith brosnachadh dhaoine agus ùidh a ghabhail anns na creutairean seo agus a bhith gan dìon is gan gleidheadh. So, tha dà bhuidheann taobh a-staigh nam mucan-mara, na mucan-mara fiaclach, an fheadhainn le fiaclan, agus mucan-mara sìolaidh, sin feadhainn aig a bheil ris an canadh baleen ann am Beurla, chan eil fiaclan aca, agus bidh iad a' sìoladh na mara, bidh iad mar gum biodh criathar nam beòil, agus iad a' faighinn tòrr rudan beaga às a' mhuir, às an dòigh sin. Agus na mucan-mara fiaclach, tha dà bhuidheann an sin, a' chuid as motha dhiubh buinidh iad do na leumadaran, ach tha feadhainn dhiubh le fiaclan nach eil nan leumadaran cuideachd. So, the whales, mucan-mara. Ballad de mhucan-mara, sin dìreach a' dol a thoirt sùil air briathrachas beagan. Bleith, a sea monster, especially a whale. Bleith-bheul, blòthach, an aon rud. Calg-sìolaidh, a baleen hare. Chuislidh, chuisleo, whale song. Cuilean muice-mara, a whale calf. Gèillean muice-mara, a whale jawbone. Lann-shìolaidh, a baleen plate, rudan mòra a bhios faisg air na beòil aig na creutairean mòra seo. Meall-mhara, an archaic word, 's e sea monster, especially whale, 's e sin a th' aca ann an Gàidhlig na h-Èireann, ach an seo tha meall mar as trice a' ciallachadh creutair mòr air choreigin, gun a bhith mionaideach. Muc-mhara shìolaidh, a baleen whale. Saill muice-mara, whale blubber. Sealg nam mucan-mara, whaling. Sealgair, gu dearbh, a whaler. Sèideadh no sèideadh, the blowing of a whale. Sgiath muice-mara, a whale fin. Stèisean nam muc, a whaling station. So tha sinn a' dol a thoirt sùil an toiseach air na mucan-mara sìolaidh, an fheadhainn le baleen, stuth sìolaidh nan beòil, agus seo muc-mhara mhinky, seòrsa coltais a th' air na creutairean mar seo. Agus nuair a tha sinn a' coimhead air Dwelly agus air Forbes, a sgrìobh Gaelic Names for Beasts, et cetera, chì sinn tòrr ainmean air na creutairean seo, agus bu mhath leam gun dèanadh cuideigin beagan rannsachaidh a bharrachd air seo, son faicinn càit a bheil na diofar fhaclan seo a' nochdadh ann am beul-aithris agus ann an litreachas, saoilidh mi gu bheil pròiseact gu math inntinneach ann an sin. Cuid dhiubh sin agus cuid dhiubh buinidh iad a-mhàin 's dòcha do aon seòrsa de mhuc-mara, seach a h-uile seòrsa. Bidh sibh a' mothachadh am facal orc, no orca, an sin airson muc-mhara ann an Gàidhlig, anns an t-seann Ghàidhlig, mura h-eil daoine ga chleachdadh an-diugh, agus 's e an t-ainm a bh' air a' chuan gun ear-thuath air Eilean Leòdhais, Cuan nan Orc, a' ciallachadh cuan nan mucan-mara, agus Innse Orc, b' e sin an seann Ghàidhlig a bh' air Orkney. Orkney, Innse Orc, Orcades, tuigidh sibh gu bheil iad uile car ceangailte ri chèile. So, ann an Carmina Gadelica, tha e a' mìneachadh an gnothach mar seo, orc, a pig. Orcan, urcan, a young pig, 's e sin, cleachdaidh sinn fhathast. Orc was another name for the whale. The sea northeast of the Long Island was known to the old people as Cuan nan Orc, the Sea of the Orcs. In charts, this sea is known as the Greater Minch. The Gaelic name of the Orkney Isles is Orcaibh, Arcaibh, the Isles of Whales, Orcades, the Orkney Seas, like the Minch, being subject to frequent visits from whales. Ma bhios sibh a' dèanamh rannsachadh air an ainm Orkney agus mar a thàinig e gu bhith mar Orcades an toiseach, Cuid den bheachd gu bheil buntainn ri mucan air tìr, pigs, ach tha amharas againn gu bheil e nas coltaiche a bhith buntainn ri mucan-mara. Agus seo àite air an robh, nuair a bha e beò, dol, stèisean nam muc. 'S dòcha gu bheil feadhainn ga ghabhail air fhathast, ann am Bun Abhainn Eadarra anns na Hearadh. Far an robh daoine dol a-mach son greis tràth san 20mh linn, a' sealg nam mucan-mara ann an uisgeachan taobh an iar na h-Alba. Agus chì sibh an sin 's nach e stèisean nam mucan-mara no càil den t-seòrsa, 's e dìreach stèisean nam muc a bh' aig daoine. Agus seo rathad a-steach, faisg air Eubhal an Uibhist a Tuath, rathad a-steach gu Òban nam Muca-Mara. Òban nam Muca-Mara. Cha d' fhuair mi a-mach an eachdraidh, ach tha mi dòcha gur e rud a thachair gun tàinig sgaoth de mhucan-mara a-steach agus nach d' fhuair iad a-mach a-rithist is bha iad ann an Òban nam Muca-Mara an sin. Ach ma tha fios aig duine, bhiodh e math cluinntinn aig an deireadh ma tha eachdraidh agaibh air an ainm-àite sin, Òban nam Muca-Mara. Agus Mucan-Mara Bhaile Ailein, bidh feadhainn agaibh eòlach air an òran, chan eil mi dol a ghabhail òran a-nochd, ach seo dìreach pìos dhen òran sin, thachair e ann an 1934, nuair a thàinig mucan-mara a-steach a Bhaile Ailein, Loch Eireasort, agus cha d' fhuair iad a-mach ach, uill, aon dhiubh, agus an fheadhainn eile, uill, èistibh ri seo is tuigidh sibh dè thachair. 'S e mucan gun chiall chun cur cùl rinn dachaigh air aodann bharaille a' chuain, nuair chuir iad an cùrsa air bàgh Bhaile Ailein, 's e am bàs a bh' aca mar dhuais. 'S e aon a thàrr gu sàl air ais dhiubh, chaidh càch a chlachadh gun truas, bha balaich an àite nam meall a' feannadh gu tràth air madainn Diluain. Yeah, so, chleachd iad na closaichean aig na mucan-mara gu lèir, gu dearbh. Ach 's dòcha nach robh iad marbh uile gu lèir, oir chaidh càch a chlachadh gun truas mar a tha an t-òran ag innse dhuinn. Agus cha robh muinntir Bhaile Ailein, chan e maraichean a bh' annta, is cha robh iad uabhasach cleachdte ri gnothaichean mar seo, agus cha robh iad deiseil airson stuth mar seo a' tighinn bhon a' mhuir, ach rinn iad an gnothach air na mucan-mara. Eilean nam Muc an seo ann an Eilean Cholla, eilean beag bìodach a tha sin. Island of the Pigs of Wales, chanainn gur dòcha gur e àite far an tàinig mucan-mara gu tìr, no gun robh iad air an tarraing gu tìr aig aon àm. Agus seo Eilean nam Muc, bidh sibh eòlach sin anns na h-Eileanan Tarsainn no Eileanan Beaga. Agus tha Forbes ag ràdh, "The Isle of Muck means the Isle of Whales or Sea Pigs, a whale in Gaelic being muc-mhara or sea pig." Chanainn gu bheil e ceart. Agus 's e àite math a th' ann fhathast, is mi a' faicinn na mucan-mara. Agus air taobh an ear na h-Alba, seo àite a tha ainmeil ann an Gallaibh air a bheil Whaligoe. Whaligoe, tuigidh sibh gur e geodha nam mucan-mara, the whale geo. Agus ma tha sibh uair sam bith san sgìre sin, mholainn gun tèid sibh sìos na Whaligoe Steps, mar a chanas iad, ceumannan a' dol sìos gu na bhonn, a' ràdh gur e sin àite far am biodh mucan-mara air an tarraing a-steach aig amannan, no air an iomain a-steach le bàtaichean agus air am marbhadh nuair a ràinig iad an geodha. Agus bha na Gàidheil am measg eile an sàs anns a' ghnìomhachas a bha gu math cronail ann an iomadach dòigh air na mucan-mara anns Chuan Siar, tuath agus deas, anns an 20mh linn gu sònraichte, agus bha South Georgia mar phàirt den sin, seo dealbh South Georgia, nuair a bha na mucan-mara mòra air am feannadh anns an àite fhèin. Agus tha tòrr ri fhaicinn fhathast ann an South Georgia ri choltais de, you know, goireasan a bh' aig na sealgairean. Agus bidh sibh eòlach air an òran seo, a-rithist, chan eil mi dol ga ghabhail ach dìreach ga leughadh. 'S truagh nach do dh'fhuirich mi tioram air tìr, an fhìrinn a th' agam nach mairiche mi. 'S truagh nach do dh'fhuirich mi tioram air tìr, rim mhaireann cha till mise a sheòladh. Ruith na muic-mhara ri gailleann sa chuan, mo mheòirean air reothadh a dh'aindeoin a bhith cruaidh. B' fheàrr bhithinn ceartair air acair a' chluaidh na bhith dìreadh nan crann an South Georgia. Uill, smaoinich, bhiodh doirbh gu leòr a bhith dìreach ann am bàta, ann an long shìos anns na h-uisgeachan sin gur a bhith a' dìreadh nan crann aig an aon àm. So, tha eachdraidh mhòr ann an sin, agus rud a tha inntinneach, gu bheil cuid de na daoine, bha measail, measail air na mucan-mara, 's cha robh iad a' gabhail fhèin tlachd às a' mhargadh, mar gum biodh. Agus beagan mar a bha dol fhathast, tuigidh sibh, Innis Tìle a' dèanamh beagan, Nirribhidh a' dèanamh beagan, Iapan a' dèanamh beagan, agus a' chuid de dhùthchannan tha fada an aghaidh sealg sam bith a bhith ann, agus tha eas-aonta air a bhith ann eadar na dùthchannan thairis air na bliadhnaichean a dh'fhalbh. So, na baleen whales, an fheadhainn as motha, sin mucan-mara sìolaidh ann an Gàidhlig, agus mucan-sgadain, sa chiad dol a-mach, the fin whale, mucan-sgadain. Agus chì sibh mar a tha e sèidte an sin, tha an deatach a' tighinn suas gu dìreach os cionn na muice. So seo an dàrna muc-mhara as motha san t-saoghal, mucan-sgadain. Suas ri 27 meatair. Tha e a' dàibheadh sìos gu 200 meatair. Tha na figearan seo anns na notaichean agaibh, leig sibh leas a bhith a' sgrìobhadh cus. Tha iad ag ithe èisg agus krill, krill, seòrsa creutairean beaga a tha a' criathadh a-mach às a' mhuir. Tha iad a' snàmh gu luath, suas ri 25 mìle san uair. Tha iad a' siubhal suas ri 90 mìle san latha. Agus thèid na h-òrain aca astar fada. Seo tè dhe na mucan-mara a bhios a' seinn. Chan ann tric a chithear iad ann an Alba, ach bidh iad ann bho àm gu àm. Agus tha iad air feadh an t-saoghail ach an Cuan Artach. Agus tha suas ri 50 mìle dhiubh às a' Chuan Siar a Tuath, tha iad air tighinn air ais. Ach dh'fhuiling iad fo bhuaidh an tilg gu mòr anns an 20mh linn. Agus tha iad fhathast timcheall Alba bho àm gu àm. Seo agus seo ann am Balmedie, am Baile Meadhanach, ann aig costa Siorrachd Obar Dheathain, agus am muc-mhara an t-seòrsa seo. A' mhuc-mhara chrotach, the humpback whale, muc-mhara chrotach. 'S dòcha nam biodh sibh air a bhith thall thairis, no aig an Innis Tìle, California, Astràilia, coimhead air na creutairean seo, chì sibh a' mhuc-mhara chrotach. Chunnaic mi fhèin iad ann an Astràilia, chunnaic mi tè a' tighinn le cuilean còmhla rithe, turas, bha iad a' dol gu deas, 's bha i mòr. So, tha an fheadhainn seo, tha croit air a dhruim, air thoiseach air an sgiath droma aca. Sin as coireach gur e muc-mhara chrotach no humpback whale iad. Bidh sibh ga aithneachadh air na balgain no tubercles air a ceann. Tha sgiathan uchdach aca a tha gu math, math mòr, agus le balgain air an taobh dhiubh, agus tha iad a' smaoineachadh gu bheil sin airson an cuideachadh a bhith gan dìon an aghaidh ionnsaigh bho mhadaidhean-cuain, madaidhean-cuain na killer whales, mar a chì sinn nas fhaide air adhart. Tha sèideadh dosach, mar a chanas iad, bushy blow, agus eu-coltach ri mucan-sgadain eile, bidh sèideadh dìreach a' tighinn suas. So bushy a' ciallachadh gu bheil e a' dol a-mach aig gach taobh. Bidh iad beò airson 50 bliadhna, ruigidh iad 17 meatair. Chithear iad a' dèanamh leum muice-mara, no breaching, leum glan às a' mhuir aig amannan. Chunnaic mise leum, tè a leum thar Àird nam Murchan turas nuair a bha mi ann am bàta agus chan eil mi buileach cinnteach nach e tè den t-seòrsa seo, bha i gu math, math mòr ach fada às. Aithnichear mucan fa leth air an earball, so bidh daoine gan aithneachadh agus cur ainmean orra nuair a tha iad a' dèanamh rannsachadh orra. Siùbhlaidh iad astar fada gach bliadhna, air feadh an t-saoghail, agus tha òrain uabhasach fhèin fillte aca a' dol eadar 10 agus 20 mionaid a dh'fhaid. Rud iongantach. Tha iad ag ithe èisg is krill agus cleachdaidh iad an dòigh seilg air a bheil lìon bhuilgeagan no bubble net. Agus tha feadhainn, uaireannan tha barrachd air aon mhuc a' tighinn còmhla agus tha iad a' sèideadh builgeagan agus na builgeagan a' dol suas agus tha iad mar gum biodh a' dol ann an cearcall agus tha na h-èisg ann, chan fhaigh iad a-mach tro na builgeagan, chan eil iad deònach a dhol a-mach tromhpa agus a' mhuc-mhara an uair sin dìreach a' tighinn suas. Fosgladh a beul agus humph, tha na mìltean de dh'èisg aice. Agus thachair sin o chionn ghoirid, ann an Ameireagaidh agus bha kayak far an robh na h-èisg agus cha mhòr nach deach na daoine a shlugadh leis a' mhuc-mhara. Cha robh a' mhuc-mhara a' feuchainn sin a dhèanamh, dìreach bha daoine sa rathad. 'S tha 80,000 dhiubh air feadh an t-saoghail. Cha mhòr nach deach iad à bith ge-tà, mus deach casg a chur air an t-sealg ann an 1966, chan eil e fada air ais. Agus seo, bha seo dìreach o chionn ghoirid, muc-mhara chrotach far costa nan Eilean Sgitheanach, eadar an t-Eilean Sgitheanach agus Ratharsair. Agus sin aon àite, mar a chì sibh an sin, dìreach faisg air Stafainn, far am bi daoine gam faicinn bho àm gu àm air a' choltais. Muc-mhara mhinky, tha sin tòrr nas lugha na tha na h-eòin eile, ach fhathast, tha stuth sìolaidh aca, minke whale ann am Beurla, sin an tè as lugha ann an uisgeachan na h-Alba, dìreach suas ri 10 meatair aig a' chor as motha, sin mòr gu leòr. Tha ceann caol oirre, tha stiall bàn air gach sgiath uchdach, bidh sinn gan aithneachadh air an sgiath groma, dìreach rud beag eadar-dhealaichte na cumadh agus còmhraidhean. Mar as trice bidh iad a' siubhal leotha fhèin, ach uaireannan ann am buidhnean suas ri 10, agus chithear iad far costa siar na h-Alba eadar an Giblean agus an Dàmhair. Agus tha iad a' dol eadar uisgeachan tropaigeach agus na cuantan deigheach, the icy oceans, aig gach ceann dhen t-saoghal. Ach dh'ithe shìolagan, sandeels, sgadain, garbhagan, sprats agus plancton. Agus 's dòcha bidh sibh, ma thèid sibh a-mach gu leòr, bidh sibh a' faicinn mucan-mara minky bho àm gu àm. Agus seo far a bheil iad gam faicinn gu math tric. Agus mholainn dhuibh gun tèid sibh, ma tha ùidh agaibh ann a bhith a' faicinn mucan-mara san dòigh seo, feuchaibh an làrach-lìn sin aig Urras Mhucan-Mara nan Eilean, the Hebridean Whale and Dolphin Trust. So, gluasad gu mucan-mara aig a bheil fiaclan, toothed whales. Tha iad car eadar-dhealaichte agus seo an tè as motha dhiubh, a' mhuc-mhara spùtach, no sperm whale. Seo an tè as motha, suas ri 18 meatair ann am fad. Tha ceann mòr aca, seo cho mòr 's a tha an ceann aca, eadar-dhealaichte ann an cumadh bho na mucan-mara eile. Agus tha làn spermaceti, de sheòrsa de dh'ola a bha luachmhor aig an àm airson coinnlean agus lampaichean a dhèanamh is mar sin. Agus 's e sin as coireach gun robh prìs mhòr air a' mhuic-mhara seo, is gun robh daoine ga tomhas mar rud comhartach a bhiodh math airson a bhith a' sealg. Tha sèideag aca an toiseach agus a' claonadh air adhart. Chan eil e a' tighinn suas dìreach mar a tha ann am mucan-mara eile ach a' dol air thoiseach air a' chreutair. Chan eil sgiath droma aca ach tha balg air an druim. Sin an creutair air a bheil an eanchainn as motha a bh' ann am bith riamh. Còig tursan nas truime na eanchainn duine, agus cha robh, mar a thuigeas sibh, cha robh na creutairean mar na dìneasairean, cha robh eanchainnean mòra aca. So, tha e ciallach gu leòr, tha mi cinnteach. Tha stuth air a bheil ambergris, no ambergris aig feadhainn, òmar liath ann an Gàidhlig. Tha sin air a dhèanamh sa stamag, agus tha sin air a chleachdadh airson stuthan cùbhraidh mar perfumes a dhèanamh, agus tha sin uabhasach fhèin luachmhor. Mar sin, nuair a bha daoine a' sealg na muice-mara seo, bhiodh iad a' fosgladh an stamag an-còmhnaidh, coimhead airson òmar liath, agus nam faigheadh iad sin, bha sin a' cur luach na muice an-àirde gu mòr. Tha iad a' sealg ghiobarnach, squid, cuideachd ochd-chasach agus sùilean an tòn agus èisg, sùilean an tòn, cuttlefish, bha iad gu math measail air na h-ochd-chasaich, na giobarnaich 's na sùilean an tòn. Ann an aon latha fada, faodaidh tè suas ri tonna de ghiobarnaich ithe. Tha iad a' bhith a' dàibheadh sìos gu 2,000, còrr is 2,000 meatair de dhoimhneachd, tha sin iongantach fhèin, nach eil, dol cho fada sìos. Agus bidh iad beò airson seachdad bliadhna. Seall sin, bha sin anns na Hearadh o chionn dà bhliadhna, agus bhàsaich a' mhuc seo le 100 cileagram de stuth salach na stamag. A litter ball, mar a chanas iad. Dè bha sa litter ball? Fishing nets, rope, packing straps, bags, plastic cups. Ò, bhobh. Tha sin uabhasach a bhith a' cluinntinn rudan mar sin. Agus tha e a' sealltainn dhuinn mar a dh'fheumas sinn a bhith a' glanadh nan cuantan barrachd na tha sinn a' dèanamh an-dràsta. Uaireannan tha e dìreach sgriosail nuair a tha thu a' faicinn dè tha a' dol suas na cladaichean againn, agus a' sealltainn gu bheil seo air a bhith aig muir. Agus, yeah, fàgaidh mi sin aig sin. Agus an Àird nan Saor, tha iad a' smaoineachadh, bha seo an-uiridh, thàinig tè air a' chladach an sin, 's tha iad a' smaoineachadh gun robh rudeigin ceàrr air a h-eanchainn. a mhìnich iad dè dìreach a bha ceàrr, ach tuigidh sibh gu bheil sin a' cuibhreachadh duilgheadas mòr. Gu fortanach bha tuathanach faisg air làimh an sin, is bha e toilichte gu leòr gun cuireadh iad a' mhuc-mhara ann an àite air a thìodhlacadh, bhiodh an àite aige fhèin. Gu na muc-bhiorach thuathach, Northern Bottlenose Whale. Tha mi a' smaoineachadh gun robh ainm Gàidhlig eile air seo aig aon àm, 's nach d' fhuair mi a-mach dè th' ann, saoilidh mi gu bheil muc-bhiorach thuathach car a' leantainn na Beurla. Ma tha fios agaibh, bhiodh e math faighinn a-mach. Tha iad ag ràdh bottlenose whale, ach seallaibh air a' cheann, chanainn gu bheil e sin follaiseach mar chomharra dhen chreutair seo. So, muc-mhara ghobach a th' ann, so, tha gob air a' mhuic seo. Ceann bulgach, carson a tha sin? 'S dòcha airson fuaimean a dhèanamh nuair a tha iad a' dèanamh òrain. Glè bheag de dh'fhiaclan, ged a tha sinn ag ràdh gur e muc fhiaclach a th' innte, chan eil ach dà fhiacail aig an tarbh agus chan eil feadhainn idir aig bhon the cow, cha tig iad troimhe, tha iad ann anns a' pheirceall ach cha tig iad a-mach. Sin an seòrsa, tha mi a' tuigsinn gun robh anns an òran ann an Leòdhas, Mucan-mara Bhaile Ailein. Tha iad suas ri 10 meatair ann am fad. Tha iad gu math sòisealta agus bidh iad a' conaltradh gu mòr le chèile agus sin as coireach 's dòcha gu bheil an ceann cho cudromach aca. Mar as trice na buidhnean eadar 4 agus 10. Tha iad ag ithe gibearnaich, na gibearnaich a' fulang gu mòr leis na mucan-mara seo, 's tha an gob sin gu math feumail dhaibh anns an dòigh sin. Tha iad a' dàimheadh sìos gu 1500 meatair, agus faodaidh iad a bhith fodha airson suas ri 2 uair a thìde. Is tha sin iongantach airson creutair a bhios a' faighinn èadhar os cionn na mara, a bhith a' cumail oxygen gu leòr anns a' bhodhaig, tha an physiology aca dìreach iongantach. So, tha sgeulachd ann, chan eil cus beul-aithris ann, tha sgeulachd à Muile, air a bheil Muc-mhara Mhuile, agus 's e sgeulachd a th' ann, a bhios Seòras Mac a' Phearsain ag innse mar eisimpleir, far an robh gainne de bhiadh ann san Ros Mhuileach, bliadhna a bha seo, agus bha e doirbh anns a' gheamhradh co-dhiù, ach bha feadhainn a bhiodh a' falbh a-mach nuair a bha e na gheòla beag ag iasgach, agus chunnaic iad muc-mhara tighinn faisg air tìr, agus shaoil iad, uill, feuchaidh sinn ri sealg, agus chaidh iad a-mach, ach shluig a' mhuc-mhara iad. Agus bha iad an uair sin a' bruidhinn na muice-mara. Ach tha iasgairean Mhuile an-còmhnaidh ag ràdh gu bheil sgian geur aig a h-uile duine aca, tha iad a' falbh a-mach gu muir gun sgian geur, agus gheàrr iad tuill às gach taobh dhen a' mhuic-mhara a tha seo, agus chuir iad na ràimh a-mach tro na tuill agus dh'imrich iad am bàta air ais gu tìr, agus stad iad air beulaibh an taigh-òsta ann am Beinn Easain, agus tha mi air geàrr-chunntas a dhèanamh air an sgeulachd agus tuigidh sibh nach e facal dheth fìor. Co-dhiù, na leum-fhadairean, dolphins, buinidh iad do bhuidheann seo, cetaceans, mar a chanas sinn ann am Beurla. Seo an leum-fhadair cumanta, leum-fhadair cumanta. Seo. Chan eil an leum-fhadair cumanta uabhasach mòr, anns a' choitcheann is ruig e dìreach 2.5 meatair ann am fad, ann am faclan Dwelly tha seann ainm air a shon, bèist ghorm. Ach chan eil mi cinnteach dè cho feumail 's a tha sin, oir nuair a tha thu a' coimhead orra bhon bhàta, 's e druim dorcha a chì sibh agus cliathaich a tha car buidhe bàn, agus chan eil mi buileach cinnteach carson a bhiodh gorm orra. Rud a tha mise a' mothachadh nuair a thig an leum-fhadair seo faisg air bàta, 's e, cluinnidh tu an toiseach iad, agus 's e facal a th' agamsa air sin, 's e plumanaich, plumanaich mar, nuair a tha iad mar gum biodh a' leum beagan agus a' dèanamh fuaim, tha iad a' dol a-steach a-rithist gun a' bhùrn. Agus seo àite a tha ainmichte air an son ann an Asaint, Rubha Leumair, no Rubha an Leumair, tha mi cinnteach, agus tha mi a' tuigsinn gu bheil iad fhathast anns an sgìre sin, agus air am faicinn bhon àite sin fhathast. Leum-fhadair, white-beaked dolphin, agus tha sin a' tighinn bhon a' Bheurla, tha mi an dùil. Chì sibh am facal seo deilf, deilf, sgrìobhte anns na faclairean, Ach saoilidh mi gur e facal a th' air a chleachdadh ann an Gàidhlig na h-Èireann barrachd na ann an Gàidhlig na h-Alba. Ach mura h-eil sibh ag aontachadh rium air sin, bhithinn toilichte cluinntinn aig an deireadh gu bheil am facal sin agaibh gu nàdarrach. Bidh an leumadair bàn-ghobach no white-beaked dolphin a' nochdadh timcheall Alba ged a thèid e fad is farsaing agus cho fad a tuath ris a' Chuan Artach. Agus seo leumadair cliathaich bhàn, Atlantic white-sided dolphin. Chunnaic mi aon trup air bhàn faisg air na h-Eileanan Sianta, no na h-Eileanan Mòra mar a chanas na Hearaich, the Shiant Islands, faisg air a' chrìch eadar Leòdhas is na Hearadh. Bidh an leumadair cliathaich bhàn a' nochdadh nan uisgeachan ged a bhios e mar as trice sa mhòr-chuan, so chan ann tric a bhios e a' tighinn a-steach gu faisg air tìr. Gluasad gu na cana, leumadair Risso a feadhainn a' gabhail air sin, no canarag, a chanas iad ris an fheadhainn òga. Uill, tha an cana timcheall costa na h-Alba. Tha iad ann an cuantan air feadh an t-saoghail. Tha ceann maol agus an ìre mhath gun gob. Agus seallaidh mi dìreach an dealbh mòr a-rithist, seo cho annasach 's a tha iad a' coimhead. Tha iad gun ghob an ìre mhath an coimeas ris na leumadairean eile, agus tha iad uabhasach bàn. Agus seallaibh cuideachd air na còmhraidhean air an taobh a-muigh dhiubh. Thig mi gu sin an ceartuair. Tha iad a' fàs nas leatha le aois no nas bàine, bidh an fheadhainn as sine gu tur bàn, agus tha cana a' ciallachadh bàn no geal anns an t-seann Ghàidhlig, tighinn bhon an aon fhriamh 's a tha canach, canach an t-slèibhe, 's aca the bog cotton. Bidh iad suas ri 4 meatairean ann am fad agus bidh gu tric anns an aigeann far nan Eilean Siar. Sin an t-àite as fheàrr airson, 's dòcha, son am faicinn ann an Alba. Bidh iad a' sealg o chasaich ghiobarnaich agus sùilean nan tonn, mar a tha tòrr dhe na mucan-mara. Agus ceist ann, an iad na giobarnaich mhòra as coireach ris na làraichean fada a chithear air craiceann na feadhainn as sine? An e sin a th' ann, an e, bidh iad sìos gu domhainn agus a' strì ris a' ghiobharnach mhòr aig a bheil gob gu math cruaidh, agus an e sin as coireach gu bheil iad coltach ri sin, 's dòcha. Agus tha mi airson dealbh sònraichte a shealltainn dhuibh an-dràsta. Seo dealbh a chaidh an-diugh, far Rubha an Tiùmpain, far tìr, ann an Leòdhas, agus 's e cana a th' ann, no Risso's dolphin ann am Beurla. Agus 's e Seòna NicGillÌollain a thug an dealbh sin, agus a thug cead dhomh a chleachdadh a-nochd, 's tha mi uabhasach toilichte agus na comain gun do rinn i sin. Seall air, leum glan às a' mhuir. Agus Seòna ag ràdh, ma tha sibh ann an Leòdhas, uair sam bith, gur e àite uabhasach fhèin math a th' ann an Rubha an Tiùmpain airson a bhith a' faicinn na mucan-mara. Uill, tha sinn na leumadairean fhathast, agus tha, ged a tha daoine ag ràdh killer whale air creutair seo, tha e am measg teaghlach nan leumadairean. Madadh-cuain ann an Gàidhlig, ach tha faclan eile ann cuideachd, muc-bhreac, sa Rubha mar eisimpleir, tuigidh sibh carson, tha e dubh is geal, leumrach, leumadair, bualtair, ach madadh-cuain agus orca ann am Beurla. Chaidh an dealbh sin a thogail le tè as aithne dhomh, Christine Gunn, Gallaibh, agus bha sinn a-muigh aig Eilean Stroma, Eilean Stroma, dìreach far a' chosta aig Taigh an Ghrot, agus an tòrr ròin timcheall an eilein, uabhas dhiubh. Agus nuair a bha mi fhìn ann, bha mi ag ràdh ris a' bhean agam, saoil nach bi na madaidhean-cuain a' tighinn an seo, seall air an uiread de ròin a tha timcheall an eilein. Uill, bha dà bhàta a' fàgail an eilein sin an latha sin, 's chaidh mi fhìn agus a' bhean agam air a' chiad bhàta. Agus nuair a bha an dàrna bàta ann, bha dìreach seo, fhuair Christine an dealbh seo, a thuirt i gun robh 's dòcha suas ri 20 orca, 20 madadh-cuain, agus bha iad dìreach a' dol a-steach am measg nan ròn, mar nach creideadh tu. Agus seo ròin mhòra a bha iad gan tilgeil suas às an adhar, fada os an cionn, bha iad cho làidir agus bha an t-uisge a' dol dearg leis an fhuil. 'S e seo the killing fields of Stroma, mar a chanadh. So, am madadh-cuain freagarrach mar ainm, oir bidh iad a' sealg ann an loidhnean, packs, mar a bhios madaidhean-allaidh. 'S e an leumadar as motha san t-saoghal, ruigidh e 9 meatair, gu math mòr. Bidh iad gam faicinn gu cunbhalach anns a' chuan eadar Hiort agus Sealtainn a' dol a-steach Arcaibh agus Gallaibh. Iad cho làidir, mar a bha mi ag ràdh, gum bi iad a' tilgeil ròn glan às a' mhuir. Agus tha iad air feadh an t-saoghail, tha iad gu math pailt shìos aig Deas cuideachd. Agus bhiodh na Yupik, sin an sluagh a tha dùthchasach dhan an tìr air costa Bering Strait, eadar an Ruis, no Siberia agus Alaska, agus bhiodh iadsan dhen a' bheachd gum biodh na madaidhean-allaidh a' cathrachadh an cruth gu bhith nam madaidhean-cuain as t-samhradh agus a' dol air ais a bhith nam madaidhean-coille anns a' gheamhradh. Uill, bidh sibh eòlach air an tè seo, tha mi cinnteach, muc-bhiorach, the bottlenose dolphin, a' mhuc-bhiorach, bhiodh iad a' dol leumadh oirre anns an fharsaingeachd, tuigidh sibh. An fheadhainn Albannach, tha iad suas ri 4 meatairean a dh'fhaid agus suas ri 400 cileagrama an cuideam, sin an fheadhainn as motha san t-saoghal ann an Alba. Chan eil an t-uabhas dhiubh ann ge-tà. Tha iad ann am buidhnean sòisealta mar as trice eadar 3 agus 10. Tha iad a' snàmh gu slaodach mar as trice ach faodaidh iad a dhol suas ri 30 mìle san uair ma thogras iad. Tha dìreach mu 300 dhiubh, chan eil an t-uabhas ann, ann an uisgeachan Bhreatainn faisg air tìr, ann am Bàgh Ceredigion anns a' Chuimrigh, Linne Mhoireibh agus taobh an iar na h-Alba. Tha cuideachd, uill, tha am measg sin, tha eadar 30 agus 40 faisg air na h-Eileanan a-staigh, eadar Cinn Tìre agus an t-Eilean Sgitheanach. Agus tha buidheann eadar-dhealaichte ri Chaolais, a rèir luchd-rannsachaidh, mu dhusan dhiubh, a tha timcheall Caolas Bharraigh eadar Uibhist a Deas agus Barraigh sa fuireach. Nì iad a bhith a' fuireach anns na h-àiteachan sin, ach doirbh a ràdh a bheil iad a' fuireach ann fad na h-ùine, oir mar as trice bidh na creutairean seo a' gluasad pìos mòr, mar a chì sinn ann an tiotan. 'S e Gob na Cananaich àite uabhasach fhèin math airson a bhith a' faicinn na mucan-mara seo, gu h-àraidh nuair a tha an tìde-mhara a' lìonadh, agus uaireannan tha iad a' tighinn gu math, math faisg air tìr. Agus o chionn ghoirid, thàinig feadhainn a-steach agus bhàsaich ochd dhiubh ann an Linne Chromba. Tha iad a' dol air chall mar a tha na mucan-mara gu lèir aig amannan, agus ma thèid iad a-steach 's mar a thilleas iad a thomhas doimhneachd an àite nuair a tha a' mhuir a' tràghadh, tha iad air an glasadh an uair sin air gainmhich no leithid sin, agus uabhasach doirbh dhaibh bhith air an cumail beò. Bha an fheadhainn a bha a' cuideachadh nan leumadairean seo, bha iad den bheachd gur dòcha gun robh feadhainn dhiubh air tighinn bhon taobh an iar, agus nach robh iad eòlach air Linne Chromba, agus ris an fheadhainn a bhios a' fuireach ann fad na bliadhna. Oir, càit an robh an fheadhainn a bhios a' fuireach ann a' chuid as motha dhen a' bhliadhna? Uill, bha cuid dhiubh co-dhiù ann an Èirinn. Bha seo dìreach na bu tràithe an t-seachdain agus bu mhath leam taing a thoirt do Pham airson mar a shealltainn seo. Tha iad ag ràdh gur e leumadairean Albannach a chuidich gille, fear a bha a' snàmh far costa Chiarraí ann an ceann an iar-dheas na h-Èireann. Bha e san uisge fad dusan uair a thìde, ciamar a tha e beò chan eil fhios agam, ach a rèir choltais bha na leumadairean a' dol timcheall air agus a' feuchainn ri chuideachadh, agus 's ann air sàilleabh nan leumadairean a chunnaic cuideigin gun robh snàmhadair nam measg agus rinn iad cobhair air. Bha e gu math, math fortanach. Ach ciamar a tha fios aca gur e mucan-biorach Albannach a bh' annta? Uill, tha iad eòlach air feadhainn fa leth, tha iad dealbhan dhiubh agus chì iad bho na sgiathan aca, bho na h-earbaill aca, agus an coltas a th' orra, cò na creutairean a th' annta. Muc-mhara Chinn Mhòir, the long-finned pilot whale, muc-mhara Chinn Mhòir, suas ri 6.5 meatair. Na sgiathan uchdach gu math mòr orra, tha sgiath droma mòr cuideachd, ann am buidhnean eadar 10 is 100, gu math sòisealta. Daibheadh sìos gu 600 meatair, tha iad a' sealg air an oidhche, tha iad a' cleachdadh mac-talla. Chan eil fhios agam a bheil sin a' dèanamh cus diofar ris an fhìrinn innse, oir nuair a ruigeas doimhneachd mar seo, tha e dorcha fad na h-ùine co-dhiù. Ach tha iad a' sealg ann an dorchadas, bidh na mucan-mara gu lèir nuair a bha iad a' dèanamh sin. Tha na ceudan mhìltean dhiubh ann fhathast, tha iad gu math fallain. Agus 's fheàrr leotha cuantan mu bhlàth agus fuar seach cuantan tropaigeach, a rèir choltais. Uill, cha bhi iad a' fuireach anns na h-uisgean tropaigeach fada. Tha iad ag ithe giobarnaich agus cuideachd èisg. Tha nas lugha de dh'fhiaclan aca seach leumadairean a dh'itheas èisg a-mhàin. Agus seo an fheadhainn a th' air an sealg gach bliadhna anns na h-Eileanan Fàrach. Bidh sibh eòlach air connspaid a th' air a bhith a' dol anns na h-Eileanan Fàrach, the Faroe Islands, tha iad ag iomain feadhainn a-steach gu àite far am bi iad an uair sin air am marbhadh, ach bidh na daoine a' cleachdadh na feòla aca. chan e spòrs a th' ann idir ach rud a tha a' dol air ais na ceudan bhliadhnaichean, mar a tha sealg a' ghutha ann an Leòdhas, rudeigin a bhuineas don t-sluagh. Agus saoilidh mi gum mair e, ach chan eil e gun chonnspaid mar a thuigeas sibh. Fèileag, porpoise ann an Beurla. Bhiodh e inntinneach dhomh faicinn dìreach faighinn a-mach dè a' Ghàidhlig agaibh fhèin ann an diofar sgìrean air a' chreutair seo. Bidh cuid ag ràdh pèileag, tha na Hearaich ag ràdh puag, agus 's toil leam sin, oir sin an rud a mhothaicheas tu an toiseach, 's e fuaim, tha iad a' dèanamh puth, puthag. Cluinnidh tu am fuaim nuair a tha iad faisg air a' bhàta mus fhaic thu iad gu math tric. Cha bhi iad a' leum glan sa mhuir, uill, chan fhaca mise gin a' dèanamh sin co-dhiù, agus chì sibh tòrr ainmean orra. Is tha daoine gu math eòlach orra. Dìreach, o, cho reamhar ri muc-bhiorach, dh'fhàg mi sin a-mach. As fat as a dolphin, mar a tha sibh a' fàs sgìth de bhith ag ràdh cho reamhar ri ròn, cho reamhar ri muc-bhiorach. Agus ann an Carmina Gadelica, a' mhuc a' smùidraich agus a' spùtadh thall anns a' Chuan Chanach. Ach tha e air eadar-theangachadh mar the porpoise raising the spray and blowing yonder in the Sea of Canna. Amharas agam nach eil iad a' ciallachadh porpoise leis sin, leis an fhacal muc. Seo pàirt agus furasta fhaicinn na pèileagan. Cha robh iasgairean a' cleachdadh ainm ceart an ainmhidh seo nuair a bha iad aig muir, mar eisimpleir chanadh iasgairean à Tiriodh cas-poite ri pèileag. Ach tuigidh sibh mar a bha na h-iasgairean agus tha fhathast, bha iad car saobh-chràbhach ann an dòigh. Bha iad a' creidsinn ann an Eilean Mhanainn gum biodh pèileagan a' snàmh timcheall eathraichean aig muir na bhanadh le stoirm air an rathad. Ach chuala mi sin ann an Alba, ach 's dòcha gum bi fios aig cuideigin a tha san luchd-èisteachd air sin. A' gluasad gu na ròin, the etymology of rocky crann, a rocky desolate place, MacBain suggests the Anglo-Saxon hròn, a whale, 's dòcha gur e sin as coltaiche. Eilean nan Ròn, ann an Dùthaich MhicAoidh, bidh cuid agaibh gu math eòlach air an àite sin, Òb nan Ròn, faisg air Stafainn, Òb nan Ròn. Sgeir an Ròin, ann an Cinn Tìre. Loch an Ròin, ann an Eadar Chaolas. Tuamhas de dh'àiteachan air an ainmeachadh airson an ròin. Agus chì sibh tòrr ainmean, cha tèid mi trompa gu lèir, coimhead air an uair, ach tha briathrachas sin anns na notaichean agaibh, chì sibh na diofar ainmean air an cruinneachadh airson ròin, agus briathrachas co-cheangailte riutha mar blonag, aon air a chleachdadh airson fat, càr, the red flesh of a seal, as distinguished from sile and blonag, Maighstir Ailean. A mac, a seal's paw, an Earra-Ghàidheal. Maighdeann ròin, thig sinn gu sin ann an tiotan, a seal woman, a selkie, ola ròin, a seal oil, pliùt, facal eile airson, sorry, facal airson a seal's flipper, pliùt, rònach, a seal hunt, sile, the blubber of a seal or whale. Agus seo an ròn cumanta, agus chì sibh tòrr ainmean air a sin, ròn cala nam measg, harbour seal no common seal ann am Beurla. Tha iad mar as trice nas fhaisge air tìr na tha an fheadhainn eile, chì sinn an fheadhainn eile ann an tiotan. A dh'aindeoin an ainm, chan eil an ròn seo cho cumanta ris an ròn ghlas. Tha mòran nas lugha cuideachd. A thig iad gu tìr san Ògmhios airson gineadh. Coltach ris an ròn glas, bidh na cuileanan comasach air snàmh taobh a-staigh beagan uair na thìde. Seo an ròn glas, no ròn mòr, tha feadhainn a' gabhail orra, agus airson diofar a dhèanamh eadar na dhà, is e aig an ròn chumanta, tha sròn ghoirid, agus chì sibh an ròn glas air an taobh, yeah, taobh deas, gu duilich, bu chòir ròn glas a bhith an sin, sròn fhada aca. Tha na coinneanan mar V anns an ròn chumanta, tha iad co-shìnte anns an ròn glas. Tha na sùilean faisg air a chèile anns an ròn chumanta, tha astar eadar na sùilean anns an ròn glas. Tha na ròin chumanta nas lugha, tha cuilean òg aca, tha bian donn aca ach an fheadhainn ghlas, tha cuilean òg le bian bàn. Tha iad a' nochdadh mar banana air na creagan aig amannan leotha fhèin, chì sibh, ma chì sibh fear ròin air na creagan, chì sibh cumadh banana dìreach mar a tha e na laighe an sin, cha bhi na fheadhainn ghlasa a' dèanamh sin idir. Tha astar eatarra air sgeirean, chan eil iad cho sòisealta ma dh'fhaoidte, tha iad a' fàgail pìos eatarra agus fàsaidh iad crosta le chèile, ma thig ròn ro fhaisg, Ach tha na ròin ghlasa, tha iad toilichte a bhith faisg air a chèile na sgiorain, agus àm breith nan ròn cumanta, 's ann as t-samhradh a tha e. So tha an fheadhainn òga aca a-nise, ach 's e àm breith, 's e an Dùbhlachd, deireadh na bliadhna, a th' aig na ròin ghlasa. So sin an dòigh mar gum biodh airson an innse bho chèile. Nise, cha do chuir mi sin anns na nòtaichean agaibh, so ma tha duine agaibh ag iarraidh an slide sin, dìreach cuiribh fios thugam. Harvey Browne, sgrìobh esan mu dheidhinn nàdar anns na h-eileanan, esan a' toirt cuileach mar ocean boar, the male, cuileach cuain. The dried and pulverized liver of a seal was drunk in milk or whisky to remedy fluxes. Also, seal oil rubbed externally for bronchial colds, sore joints, and soothing burnt skin once the skin had cooled. Seals were taken for their skins on, e.g. on Heisgeir. Mottled grey and brown colours were preferred, and black ones and young pups were never taken. Skins were made into waistcoats, purses, tobacco pouches, et cetera. Agus 's e Alba an dùthaich as pailte far a bheil an ròn glas a' fuireach. Ann an 1914, toiseach a' Chiad Chogaidh, bha iad sìos aig 500 beathach, tha iad a' smaoineachadh, ach chaidh Achd Dìon nan Ròn Glas tron a' Phàrlamaid, agus chaidh iad am meud gu math mòr bhon uair sin. Agus tha Alba na dùthaich cudromach air an son. An abairt againn, cho reamhar ri ròn, cho sona ri ròn air sgeir, cho cartaidh ri craiceann an ròin. Agus aig muir, cha chanadh iasgairean gu math tric ròn ach bèist mhaol, bèist mhaol. 'S toil leam an ròn ach cha toil leam naidheachd an ròin. I like the seal, but I don't like the seal's tidings because they sometimes close in when bad weather is on the way. Bu dual do dh'isean an ròin a dhol chun na mara. The young seal takes naturally to the sea. No bu dual do dh'isean an ròin a dhol an còrr a thòine don chladach. Agus dè an ceangal a th' ann eadar na dealbhan seo agus ròin? Uill, seo càraid agus tha iad nan cadal san leabaidh. So, carson a tha ròn an sàs ann? Uill, ma tha iad mar sin, 's e sin cadal nan ròn. Ma tha iad mar sin, 's e cadal nan spàin. Agus tuigidh sibh an diofar a th' ann. Agus tha an seanfhacal ag ràdh, tòn ri tòn cadal nan ròn, mionach ri màs cadal nan spàin, mar a bhiodh spàinean còmhla ann an drathair. So fàgaidh mi sin agaibh fhèin. 'S ann aig na ròin a tha brath, the seals know, said of the impossible. Cha b' ann air na sgeirean a dh'ionnsaich na ròin an ceòl. It's not on the rocks that the seals learned their music. There's a tradition in Uist that seals are descendants of Scandinavian kings. Yeah. Clann Rìgh Lochlann fo gheasaibh. Agus tha tòrr beul-aithris co-cheangailte ri sin. Snaoghadh, rapid swimming, said of a seal. Nach ann aige a tha an snaoghadh. So, Cailean John, ma tha thu luath air snàmh, 's dòcha gun can daoine, nach ann aig Cailean John a tha an snaoghadh. Seals were part of the endowment of some medieval abbeys and could be eaten during Lent, being judged more fishy than meaty. Hunters returning from Cosamul off Harris in the late 17th century used to give the parish minister the pick of the pups. This was known as Cuilean Moire, and it had probably been part of the teinds due to the church since before the Reformation. They were clubbed to death there, as in Newfoundland. Flesh of young seals and broth therefrom is excellent in cases of chest weaknesses or complaints pectoral, and the flesh being astringent is also good against diarrhoea and dysentery, while the liver, dried and pulverized and taken in milk, is good against flux. A girdle of seal skin worn next the person round the waist is a cure for sciatica and weakness. Weakness. This comes from Harris. Agus tha iad gu math feumail, chì sibh. In Uist, the MacCodrums and the Nairns, George Henderson, bha e na òraidiche ann an Oilthigh Ghlaschu o chionn fhada, còrr is 100 bliadhna air ais. Agus bha e gu math mòr air buaidh nan Lochlannach air a' Ghàidhlig, ach in Uist, the MacCodrums and the Nairns of Norse origin are associated in their descent with the seal. The common proverb speaks of Clann 'ic Codrum nan Ròn, the clan MacCodrum of the seals, meaning their descent is from the seal. Mar sin air adhart. 'S dòcha gun cuala sibh an sgeulachd, chan eil ùine againn air an son a-nochd ach MacCodrum nan Ròn, nuair a tha e a' pòsadh tè a tha a' tighinn gu tìr, agus tha na ròin gu fìor agus na thachras i. Nighean Rìgh Tìr nan Tonn, tha sgeulachd car coltach ri sin, tha sgeulachd eile, Màiri agus an Ròn, agus tha sin uabhasach fhèin brèagha, an sgeulachd sin, ach tha Màiri, tha rudeigin mun a' mhuir a' tarraing Màiri gu bhith na ròn. Agus fàgaidh sinn an sgeulachd sin. Tha mi airson crìoch a chur air gnothaichean, oir thug sinn sùil air mamalan le cuid, na, dh'fhaodadh a bhith nam mamalan, chan eil mi cinnteach, tha mi air ainmhidhean neo-dhearbhte a chur orra. An ùruisg, dìreach son rudeigin a chantainn mun ùruisg, oir chan eil iad co-cheangailte ris a' mhuir. Tha iad sainiúil, ach 's dòcha gum bi fios eadar-dhealaichte aig cuideigin a tha ag èisteachd, ach sainiúil dhòmhsa dìreach sgeulachdan mu na h-ùruisgean, bha iad a' fuireach faisg air easan agus air aibhnichean agus uillt air tìr-mòr, no fìor-uisge, an àiteachan gu sònraichte timcheall Loch Tàth, Siorrachd Pheairt, na h-àiteachan sin. Ach bha iad, a rèir choltais bha iad anns na h-eileanan agus bha Gàidhlig aca, car coltach ri Gàidhlig a' chinn a tuath seach Gàidhlig a' chinn a deas, a rèir nan seann daoine ann an Siorrachd Pheairt. So na h-ùruisgean, fàgaidh sinn iad sin an dàrna taobh. Ach feadhainn a tha anns a' mhuir, 's iad na fir ghorma, agus Sound of Shiant mar a th' aca air a' mhapa sin, 's e Sruth nam Fear Gorma a th' aig na Gàidheil, co-dhiù feadhainn aig a bheil ùidh ann am beul-aithris, chan eil sin air na mapaichean idir, ach bha na fir ghorma, bha iad a' toirt ionnsaigh air bàtaichean anns na h-uisgeachan sin, agus bhiodh iad a' tighinn suas air cùl a' bhàta, agus bhiodh iad an uair sin a' bruidhinn ann an Gàidhlig ris an sgiobair, agus bhiodh iad a' cur loidhne bàrdachd thuige, agus dh'fheumadh esan tighinn air ais sa mhionaid le loidhne bàrdachd a bha a' dèanamh ciall, loidhne eile, agus nam biodh na fir ghorma toilichte gu leòr, bhiodh am bàta a' leantainn air an slighe, mura robh iad toilichte, bhiodh iad a' cur a' bhàta fodha. Mar sin, dh'fheumadh na bàird math a bhith aig gach sgioba. Agus tha iad a' cumail a-mach gu bheil na fir ghorma buntainn ris na h-ainglean trèigte, no na h-ainglean a bha air an cur a-mach à nèamh agus nach d' fhuair air ais gu nèamh a-rithist, agus tha iad air a bhith a' cuairteachadh bhon uair sin. An fheadhainn a thàinig gu tìr, 's iad na sìthichean. An fheadhainn a thàinig gu muir, 's iad na fir ghorma, agus an fheadhainn a bha a' fuireach san speuran, 's iad na fir chlis, agus tha iad uile ceangailte ri chèile. Maighdeann-mhara, no Maighdeann na Tuinne. Chan eil fhios agam am faca sibh fhèin gin, ach tha mi air notaichean fhàgail agaibh is cha leugh mi iad, ach cunntasan de dhaoine anns na h-eileanan, daoine às an gabhadh creideas a chur, a rèir choltais, de mhaighdeann-mara a chunnaic iad. Agus dìreach fàgaidh mi sin agaibh fhèin son leughadh. Ach na maighdeannan-mara ann an iomadach cultar agus tha iad againn fhèin cuideachd ann an Gàidhlig na h-Alba. Crodh-mara, uill, chan e crodh-mara ceart a tha seo ach crodh faisg air a' mhuir. Ach tha feadhainn a' cumail a-mach gun robh crodh-mara ann, agus gun robh iad a' tighinn a-mach às a' mhuir, agus bhiodh dòigh ann airson an cumail air tìr. Seo rudeigin a sgrìobh Otis Swire. Scorrybreac, faisg air Scorrybreac has always been a popular landing place, especially for those who wish to avoid attracting undue attention, as it is partly screened from Portree by a small rocky headland. The first to discover and make use of this fact were the fairies' cattle. Fairy cattle dwell in the sea but come ashore every day to graze, and the herds which used to graze at Braes always used McNicol's Rock at Scorrybreac as a landing place. Each evening, the voice of their fairy owner could be heard calling them home, and back to the shore here they would hurry. One day a man took earth from a churchyard and from a molehill, and when he heard the fairy calling, he flung the earth between the cows and the sea. This they could not pass, and after that they were never able to return to the sea again. So most Skye cattle have fairy blood in them. Agus tha an aon sgeul ann an Uibhist, is gu math làidir an sin cuideachd. Agus seo na dh'èigheadh am buachaille a bh' aig muir. Sisgean, brisgean, meangan, meòran, bò dhubh, bò dhonn, bò chrom riabhach, sliochd na h-aona mhath, maoile ruaidhe, nach d' fhàg buaile riamh na h-aonar, bho chionn an tonn, Èibh Làrag. So, sgrìobh cuideigin sin sìos, agus ma dh'èisteas sibh ris na sgeulachdan aig seanair Pàdraig Mhoireasdan à Griomasaigh, esan a' toirt seachad an aon seòrsa rud mu dheidhinn, fhios agad, ainmean nam bò-mara. Agus sin an sgeul, am bi iad a' tighinn gu tìr anns an Eilean Sgitheanach, cò aig a tha fios nach eil iad a' tighinn fhathast. Tha Carmina Gadelica a' toirt beagan fiosrachaidh dhuinn mu dheidhinn sin cuideachd, agus 's e Sea Maiden a th' anns na Gàidheil, chan e fear ach tè a bha a' cumail sùil orra, a bha a' dèanamh buachailleachd orra, agus bha iad na corc-chluasach, sin an rud a chanas daoine gu math tric, short-eared, sin an seòrsa coltais a bh' air an crodh-mhara. Agus nam biodh cothrom agad an cumail, air tìr, bhiodh iad an uair sin a' cur ris a' chrodh a bh' aca air tìr. Agus anns na Hearadh cuideachd, Four generations ago, cows came ashore on Nisabost Beach on the farm of Loshkintire in Harris. The people got between them and the shore with such weapons as they could get and kept them from returning to the sea again. Even handfuls of sand thrown between the cows and the shore kept them back. These sea cows were in all respects like ordinary Highland cattle, but were supposed to live under the sea on the seaweed called mèilich, seagrass. They were called fairy cows, crodh-sìth, and the superiority of the Loskinter cattle was said to have originated from them. It is more probable the superiority of the stock was the origin of the fairy cattle. An each-uisge, tha sin mar as trice, tha iad a' saoilsinn gu bheil co-cheangailte ri fìor-uisge, chan ann ris a' mhuir, ach a-rithist, ma tha eòlas agaibh air sin air a chaochladh, innse dhomh. Tarbh-uisge, mar as trice a-rithist le fìor-uisge, ach àiteannan eile far an robh tarbh-uisge co-cheangailte ris a' chladach cuideachd. Agus seo fear de na h-àiteachan, Eilean a' Chinn Mhòir, faisg air Flòdaigearraidh, anns an Eilean Sgitheanach, 's tha sgeulachdan an sin mu dheidhinn tarbh-uisge a bha anns an sgìre aig aon àm. Agus mu dheireadh, an Cìrean Cròin agus Mial Mhòr a' Chuain, unidentified mythical sea monsters. Seo rud a bha iad ag ràdh mun deidhinn. Seachd sgadain, sàth bradain. Seachd bradain, sàth ròin. Seachd ròin, sàth mial mhòr mhara. Seachd mial, sàth cìrean cròin. Uill, mo chreach, dè cho mòr 's a bha cìrean cròin, nam biodh e ag ithe seachd mialan mòra mara, a' ciallachadh mucan-mara mòra, tha mi cinnteach. An e cìrean cròin, dè an t-ainm ceart a th' air, tha am faclan beag ag innse dhuinn gur e cìrean cròin a th' ann, no an e cìrean a th' ann, oir Dòmhnall Ruadh Phàislig, sgrìobh esan mu dheidhinn ann am bàrdachd, seo pìos dìreach a-mach às an dàn aige a thug mi an oidhche roimhe glè thàbhachdach, Chuala mi mu chìrean cròin 's mun bheathach a bhiodh san t-seòrsa, nam biodh earball aig an Òban bhiodh a shròn aig Loch a' Chàrnain. Ò, 's e, bha e mòr. Agus cìrean, an robh MacGilleGuill, bha e dòcha air cìrean a th' ann, a' ciallachadh mar gum biodh cìrean coilich, seòrsa creutair na mara, sea serpent, no rudeigin den t-seòrsa. A longer version gives seachd sgadain sàth bradain, seachd bradain sàth ròin, seachd ròin sàth muc-mhara bhig, seachd mucan-mara beaga sàth muc-mhara mhòr, seachd mucan-mara mòra sàth cionnaran crodh, seachd cionnaran crodh sàth mial mhòr a' chuain. Agus a' version eile, air a sgaoil sibh an sin. Nuair a bha mi ann am Muile a' dèanamh beagan obrach airson Urras nam Mucan-Mara, dh'iarr iad orm a dhol a-steach dha na sgoiltean Gàidhlig airson bruidhinn mu dheidhinn mamalan-mara. So thuirt mi riutha, well, bidh e ceart gu leòr ma bhruidhneas mi mu na creutairean seo cuideachd. Ò, bidh e ceart gu leòr, thuirt iad, 's e toilichte gu leòr. Agus dh'fheuch mi ri ùidh a thogail aig a' chloinn anns na ròin, na mucan-mara, na leumadairean, ach cha robh cus ùidh aca annta, bha ùidh mhòr aca ann a bhith a' bruidhinn agus sgrìobhadh agus dèanamh dealbhan dhe na creutairean mòra mac-meanmnach a bha seo. Agus mu dheireadh dìreach, ma tha sibh ag iarraidh rudeigin inntinneach a leughadh, fàg anns na notaichean agaibh, 's e aithris aig fear Aonghas Gunnach, a-nis ann an Leòdhas, agus bha e air fuireach ann an Rònaigh fad bhliadhnaichean, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil cuideigin còmhla rinn a-nochd aig a bheil ceangal do Rònaigh, ach dòcha barrachd air aon duine. Ach bha e a' bruidhinn mu dheidhinn rònan, bha e a' bruidhinn mu dheidhinn rònan, agus mu dheidhinn creutair mhòr de Cionnaran Crodh a thug rònan, agus is fios mu dheidhinn rònan sat on the back of the Cionnaran Crodh, and it flew with him over the sea, usually wild as the mountains, now smooth as the plains, and in the twinkling of two eyes reached the remote isle of the ocean. Chan eil mi buileach cinnteach dè chuir Alasdair MacGilleMhìcheil ris a' chunntas a fhuair e bhon a' bhodach seo a bha 84 bliadhna a dh'aois aig an àm. Ach bha seo beò ann am beul-aithris anns na h-eileanan aig an àm sin, 's tha mi an dòchas gu bheil e beò fhathast. So sin bhuamsa a-nochd, agus crìochnachadh le mamalan agus rudan, well, 's dòcha a bha ann am bith, 's dòcha nach robh, chan eil mi cinnteach.